ó neo go dtí an fiú láid a bhí na nullag ba léirithe den cheamracht cá hengach Hercules agus an Bradán Feasa siúl in Airclinn na Nálín Corcaigh. Is léirú é seo ó Cuslí Productions, scríofa ag Anton Ó Dúling agus stúrtha ag Aisling na Cartha, agus tá sé oiriúnach den teaghlach ar fad. Leanan an seo achtarí Hercules, mac le bandaí na hÉireann, éirú, agus é ag dul gunne Hades le pean agus panic a chur isteach air. Is mis a Hercules agus tom anna leidir, is mis a léach an Corcaigh. Geamracht gá cheangach atá ann, so tá meascán de bhéirle agus do ghaeilin istigh sa script agus dairí go hanamhána ag buchas lia. Bhí míad ag clocht agóir ach seachtain sa Greenmount National School agus bhí sé an spríúil. Bhí an cartar fearlam ná Hercules mar bhí sé anna grenúir agus bhí méid anna grenúir freisin. Bhí réamhléirú speisialta den cheamracht, Hercules agus an Bradán Feasa siúil do scolanna I mearna na scethe maith cruma. Ach ó anneo go dtí an fiú láid a bhí na nullag is féidir le aon duine an seo seo eáil in Airclinn na Nálín Corcaigh. Conor O'Donnell Nuacht Cúla4 chun de Corcaigh.